آخرته أناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: bagi mereka yang dilayan Allah dengan lemah lembut, maka Allah akan hindarkan bencana dan kemiskinan itu dari mereka, dan diberinya kesentosaan dan keamanan dan kekuatan untuk bersyukur dan memujinya dan berterusan dalam keadaan itu sehingga dia bertemu dengan Tuhannya. Apabila Allah hendak memuji dia, maka Allah datangkan malapetaka dan memutuskan pertolongannya. Maka orang itu menunjukkan kufurnya dengan menyalahkan dan menuduh Allah tidak kasihan dan menolongnya. Maka dia mati dalam keadaan kufur dan mengingkari tanda-tanda Allah dan marah kepada Allah. Kepada orang yang demikianlah Nabi bersabda, yang lebih kurang maksudnya sesungguhnya orang yang paling hebat hukumannya di hari kebangkitan ialah orang yang diberi Allah kemiskinan di dunia ini dan hukuman di akhirat kelak. Kami berlindung dengan Allah dari yang demikian itu. Miskin yang dimaksudkan dalam sabda baginda itu ialah miskin yang menyebabkan orang lupa kepada Allah. Maka dari kelupaan inilah yang baginda minta dilindungkan. Kepada baginda Allah limpahkan kesabaran dan tawakal dan redha serta fana dalam lakuan Allah. Baginda adalah orang pilihannya, rasulnya, penghulu segala nabi-nabi, raja segala wali, yang di-Pertuan Agung segala hamba-hamba Allah, seorang yang alim, seorang yang besar di sisi Tuhan, yang boleh memberi syafaat dan bimbingan kepada seseorang untuk mencapai hadrat Tuhan sekalian alam. Allah memelihara baginda dengan kasih sayang siang dan malam, seorang diri atau di kalangan orang ramai, secara lahir dan secara tersembunyi, sehingga baginda kembali menemui Tuhan. Kemudian kata musannif syarahan yang ketiga. Oke, minta maaf ya, kita lambat sikit memulakan mengaji kita malam ini kerana keletihan. Kami orang ini kerja berat semua. Oke. Kemarin ya, kita berbincang tentang maksud hadis Nabi SAW tentang kemiskinan itu hampir membawa kekufuran. Itu yang kita bincangkan kemarin. Dan kita telah pun mendapat penjelasan daripada Syekh, daripada mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala melalui teks kitabnya ini, memberikan kepada kita penjelasan tentang kemiskinan itu hampir membawa kekufuran. Apa maksudnya? Jelas sudah di sana, kurang lebih mudah. Dan malam ini kita sambung lagi isu yang sama, dan boleh saja kita sebut sebagai penjelasan terhadap hadis yang kita bincangkan kemarin. Okey. Jadi kata Syekh, bagi mereka yang dilayan Allah dengan lemah lembut. Nah, apabila kita jumpa kalimat ini, ayat ini, berarti ada dua bentuk atau dua bentuk hubungan ataupun dua keadaan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Satu, keadaan manusia yang Allah tidak melayannya, sebagai lawan daripada kata yang kita sebutkan tadi. Kan? Satu keadaan manusia yang Allah Subhanahu wa taala tidak melayannya. Nah, perkataan tidak melayan itu kita jumpa di sini sebab kita sebut layan, melayan, gitu kan? Nah, apa salah kalau kita mengatakan seperti yang telah kita katakan, Allah tidak peduli, ya kan?
Ada perkataan lain daripada para ulama bilang Allah tidak memberikan perhatian. Ini di antara perkataan-perkataan yang memberi penjelasan kepada kita maksud ada hamba yang dilayan dan ada hamba yang tidak dilayan. Jelas kan? Boleh tulis perkataan ini supaya nanti kalau kita jumpa dalam kitab-kitab lain yang besar-besar, dan kamu tahu juga. Okay. Tadi katanya melayan ya. Melayan apa tadi? Peduli, apa lagi, perhatian gitu kan. Ini perkataannya yang sejajar. Nah, lawannya itu tidak melayan, tidak peduli, tidak memberi perhatian. Oke? Jadi kita sebut tadi faktanya, fakta daripada Syekhuna Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala, faktanya adalah ada hamba yang dilayan, gitu kan? Ada hamba yang dilayan, ada dua jenis ya. Dua jenis. Satu dilayan dan satu lagi tidak dilayan. Ini dua jenis. Atau kita mau sebut apa? Dua keadaan. Dua keadaan. Nah, di situ pilihan kita. Sebab terkait dengan ikhtiari. Kita belajar sudah tuh. Ya kan? Nah, engkau adalah apa yang kau ikhtiarkan. Nah, kalau kau ikhtiarkan dengan kebaikan-kebaikan menurut syariat Allah SWT, iman, Islam dan ihsan, nah kau akan dilayan. Seperti kita di rumah orang kan. Nah, kita pergi di rumah orang, kita ikut peraturan orang, nah kita akan dilayan. Gitu kan? Nah, kita pergi ke rumah orang, kita ikut peraturan kita. Suka hati kita saja. Nah, siapa yang mau layan kita? Orang halau lagi. Gitu kan? Boleh kan? Paham kan, Jul? Nah, kau pergi rumah Mia, kau tidak ada lagi kena-mengena dengan Mia. Kau buat macam rumah kau saja. Boleh kan? Ya kan? Nah, jadi berarti ada peraturan-peraturannya yang menjadi sebab kepada kita dilayan. Nah, peraturan itu kita bilang syariat. Jelas kan? Nah, syariat itu terkandung di dalamnya iman, Islam dan ihsan. Nah, apabila kau benar dengan iman, Islam dan ihsan, pasti kau akan dilayan. Dengan maksud yang kita sebutkan tadi, dilayan, dipeduli, diberi perhatian, maksudnya kan. Apabila kau tidak mengikuti syariat, artinya kau bercanggah dengan iman, Islam dan ihsan, maka kau tidak akan dilayan. Dengan maksud tidak dilayan, tidak dipeduli dan tidak diberi perhatian. Nah, ini dua sisi pandang penting dalam memahami hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sangat penting. Dan kalau kita sebut dalam konteks lain, dan konteks manusia dengan manusia pun sama saja kan? Sama saja kan? Ilmu psikologi mengajar begitu. Sama saja hubungan manusia dengan manusia. Ya kan? Kita akan dilayan, bilang sudah tadi, apabila kita mengikut peraturan-peraturan tertentu sesuai keadaan. Kita tidak akan dilayan apabila kita bercanggah dengan peraturan-peraturan tertentu sesuai keadaan. Ini sama saja. Jelas ya? Apalagi kita bercakap tentang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang peringkat taukid sudah. Peringkat memperkuatkan. Okey? 20 syarahan yang pertama itu apa bilang? Literature, penjelasan-penjelasan. Nah, kemudian 20 syarahan ke atas, ini adalah peringkat memperkuatkan. Sebab itu boleh punya istilah lain. Lain istilah, dan ada kalanya boleh tambah perkataan-perkataan yang lebih teguh untuk dipegang. Gitu kan? Nah, sekarang jelas berdasarkan apa yang kita baca tadi. Nah, bagi mereka yang dilayan Allah dengan lemah lembut. Kenapa Allah melayan dengan lemah lembut? Karena Allah Maha Rahman. Karena Allah Maha Rahim. Kan?
itu adalah asma dan sifat permulaannya. Sampai-sampai para ulama mengatakan Rahman dengan Rahim Allah meliputi segala hal dalam kehidupan makhluk ini. Nah, kita bincang sudah hadis-hadis berkenaan dengan taubat. Nah, kau berdosa macam mana sekalipun, termasuk syirik, jika kau bertaubat, nah Allah menerima, Allah mengampunkanmu. Melainkan kau mau bawa syirik sampai mati saja. Nah, di situ bukankah merujuk kepada makna Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi istilah lain daripada Rahman dan Rahim itu, nah kita jumpa sekarang dengan lemah lembut. Dalam tafsiran Rahman dan Rahim itu, dalam tafsiran ya, Bismillahirrahmanirrahim, di sana ada tafsiran. Dalam ayat-ayat yang lain huwallah huwarrahmanirrahim, pada ayat-ayat tafsirannya sama saja. Nah, Allah itu maha lemah lembut terhadapmu, khususnya kita manusia. Rasa. Jadi kita perlu cari mana Allah maha lemah lembut. Nah, boleh kasih saja contoh tadi. Kau berdosa pagi, petang, siang, malam. Nah, Allah tidak mencampakkanmu masuk gaung. Kan? Allah tidak meletupkanmu. Faham tak? Nah, kau berdosa saja meletup. Habis sekali itu saja kan. Meletup sudah. Faham tak? Tapi Allah Subhanahu wa taala Maha Rahman, Maha Rahim. Dan istilah lain kita bilang tadi, Maha lemah lembut terhadap kita. Jelas ya? Nah, itu doktrin. Sampai kau makan, kau minum, kita menggunakan segala-galanya, facilities, bilang facilities, keistimewaan. Kita menggunakan segala-galanya, ini termasuk tubuh badan kita, mata, telinga, keseluruhan. Kita menggunakan segala-galanya, termasuk rezeki dan sebagainya. Kita menggunakan segala-galanya. Nah, kita bersyukur pun tidak misalnya kan? Nah, tetap saja Allah kasih kau esok rezeki, esok lusa, rezeki lusa. Nah, di situ Pak, maha lemah lembut Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Jadi perlu dipahami. Jelas Fas? Kan? Nah, ayahmu dengan Allah siapa yang maha lemah lembut? Ibumu dengan Allah siapa yang maha lemah lembut? Boyfriendmu dengan Allah siapa yang lemah lembut? Allah. Ada boyfriend juga kah? Hah? Tadi kau bilang ada? Kau yang bilang ada tadi kan? Kau jangan campur family. Dia urusan orang perempuan kau. Hah? Kau bilang ada tadi? Cakap saja. Oh, mana boleh begitu bah? Kami orang perhati saja. Jika tiada kami mau masuk daun di sana. Kau bilang ada sudah kan? Dia makin. Apa dalil? Ada dalil yang Allah lagi maha lembut? Ada dalil ke Allah itu maha lemah lembut? Hah? Dari seorang ayat. Macam mana? Ada dalil ke Allah itu maha lemah lembut dari seorang ayat? Kalau bagian ibu ada, kalau ayat ada. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyul aziz, itu tidak memadaikah? Oh, yang hadis Nabi. Itu ayat Quran, Mbak. Allahu latifun. Cek surah ayat apa bagi makil. Nah, itu doa pengasih juga, Pak. Nah, aku kasih kau makil. Aku kasih kau berdoa itu, kau baca apa? Kamu orang jangan lagi buat dia. Kasih makil ni. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul aziz. Nah, kau baca 149 kalimah. Lepas itu kau bayang-bayangkan Mira kau tu. Dia mau saja nanti. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Tapi dengan syarat kau ada mahar. Kau jangan bawa lari begitu. Jangan bawa kau ni. Nanti orang bilang murid siapa ni? Murid Ustaz Hamdan. Aku juga yang buruk kau. Jangan bawa.
Ayat berapa? Surah berapa? Asyura. Surah Asyura 19. Tulis panggil. Asyura 19. 140 kali zikir. 149 kali. 49. Silap 149 kali. Ha? Nah, kalau kau mau suami kau sayang, boleh tu zikir. 149 kali. Aduh, kemurang ni. Ha? Kalau kau mau suami kau sayang, macam boleh dengan mamamu, bah. Di dapur pun sayang. Kau lihat kan? Siapa yang lihat? Jahat kau kemurang. Ha? Baca 149. InsyaAllah dengan izin Allah. Kan? Yang penting kau beriman, kau berislam dan kau berihsan. Jangan kau tidak beriman, kau ada masalah iman, ada masalah Islam, ada masalah dalam ihsan, kau mau suami kau sayang saja. Macam mana tu? Kan? Niat sebagai zikir. Nah, bangkit selesaikan soalan tadi. Kan? Ayat itu adalah ayat ukal sudah. Kan? Yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala Maha lemah lembut. Dan lemah lembut itu datang dari tafsiran Rahman dan Rahim. Jelas kan? Okey, bagi mereka yang dilayan Allah dengan lemah lembut, maka Allah akan hindarkan bencana dan kemiskinan itu dari mereka. Allah yang akan hindarkan bencana. Nah, sedangkan bencana itu sebagai ujian, kan? Jelas sudah kita tentang itu. Tidak ada manusia yang terlepas dari bencana, dari musibah. Kerana bencana, musibah itu tertakluk dengan ujian Allah ke atas manusia, ke atas hamba-hambanya. Nah, dalilnya ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia cukup dengan merasakan dia beriman? Cukup dengan mengatakan dia beriman, sedangkan dia tidak diuji. Nah, ayat itu istifhamiyah, merujuk kepada makna setiap orang yang beriman akan diuji. Nah, ujian itu dalam arti kata yang lain disebut dengan musibah, gitu kan? Kan? Kalau ikut daripada hadis Nabi, terang sudah tentang ini, kan? Musibah, ini kalau ikut hadis Nabi, ya, musibah, ilmunya musibah. Musibah, sebenarnya musibah ini dibahagikan kepada dua. Satu namanya ujian, satu namanya bala. Ya. Nah, musibah ini yang kita bilang bencana. Musibah adalah bencana. Bencana adalah musibah. Nah, ada dua bentuknya. Satu yang menjadi ujian, tapi satu yang menjadi bala. Ya. Nah, yang menjadi ujian pun ada dua juga. Ada yang lulus, ada yang gagal. Dengan yang namanya bala juga ada dua. Ada yang terus sesat, ada yang kembali. Muraja. Istilah, kan? Ada yang terus sesat, ada yang kembali. Nah, ujian pun ada dua. Ada yang lulus, ada yang gagal. Nah, yang lulus itu berarti bertambah baik imannya, bertambah baik Islamnya, bertambah baik ihsan, kan? Yang gagal itu mungkin rusak imannya, rusak Islamnya, atau rusak ihsannya, atau di mana-mana bahagia, gitu kan? Manakala yang kita sebut sebagai bala itu tadi, nah ada yang sesat dengan bala itu, paham nggak? Kena sakit saja, bertahun-tahun sakit, akhirnya khurafat dia, syirik dia dan sebagainya. Mungkin begitu kan? Paham nggak? Nah, ada istri-istri yang bila suami cerai dengan suami, khurafat pada dia. Mula cari bomoh itu, bomoh ini mau kasih, gitu kan? Tahu nggak? Mau kasih macam-macam jadi. Jelas? Contoh saja, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Okey? Ada yang kembali. Nah, dengan sebab bala itu dia sedar. Kan? Masya Allah, aku ini jauh sudah dengan Tuhan, berdosa, aku begini. Nah, akhirnya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Artinya kembali kepada iman, Islam dan ihsan. Jelas kan? Okey. Jadi katanya maka Allah akan hindarkan bencana. Nah, boleh saja kita pakai musibah di situ kan? Bencana ai musibah, seperti boleh tulis di dalam. Dan termasuk di dalam bencana dan musibah itu kemiskinan. Kenapa kemiskinan dikhususkan perkataannya? Karena kita sedang membincangkan hadis Nabi SAW. Kerana kita sedang membincangkan hadis Nabi SAW. Teksnya ada di atas itu. Kemiskinan itu hampir-hampir membawa kekufuran. Nah, kita bincang tentang kemiskinan. Maka istilah kemiskinan itu menjadi istilah khusus dalam perbincangan ini. Nah, pada hakikatnya kemiskinan itu juga termasuk di dalam musibah, termasuk di dalam bencana. Nah, boleh clearkan supaya kamu orang nanti tidak memahami hal ini secara berasingan, betul kan? Okey. Ya. Miskin dari segi benda. Mungkin miskin dari segi benda. Kan? Hakikatnya umum lah, perkataan ini umum. Sebab itu dia ada tafsiran para ulama. Ada miskin dari segi benda, ada juga miskin, ada ulama menafsirkan miskin dari segi rohaniah. Benda itu fizikal, kan? Miskin dari segi rohaniah itu spiritual. Jadi ada tafsiran yang berbagai-bagai. Hari kita melihat tafsiran Syekh kita, Mursyid kita Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Kita tengok dari sudut itu. Sekali lagi dia akan perjelaskan di bawah. Okey? Jadi katanya maka Allah akan hindarkan. Nah, itu yang penting. Nah, Allah akan hindarkan bencana dan kemiskinan itu dari mereka. Nah, kalau kita faham ini, di sana ada tafsirannya. Kita terus masuk tafsiran. Ada ulama yang menafsirkan kemiskinan itu terkait dengan benda. Yang lain bilang keperluan hidup. Ada ulama bilang kemiskinan itu terkait dengan rohaniah. Terkait dengan kita mau sebut ya, terkait dengan akal dan hati, dasarnya begitu. Yang lain bilang terkait dengan jiwa, ya kan? Nah, perkataan terkait dengan jiwa, kemiskinan itu terkait dengan jiwa. Hal ini dipersetujui oleh para ulama-ulama klasik maupun ulama-ulama moden. Nah, oleh terus saja ulama moden. Seorang profesor Ahmad Syauqi Ibrahim, boleh baca terjemahan bukunya. Apa nama bukunya? Potensi manusia, gitu kan? Potensi ghaib manusia. Potensi ghaib manusia. Potensi artinya peluang berkembang. Itu potensi ya? Potensi maksudnya peluang berkembangnya manusia dari tidak bagus kepada bagus dan sebagainya. Itu potensi. Nah, manusia ada potensi ghaib. Potensi ghaib maksudnya di sana adalah potensi yang tidak kelihatan. Ghaib di situ maksudnya tidak kelihatan. Manusia ada potensi itu. Potensi yang tidak kelihatan tetapi boleh berkembang. Jadi profesor ini dalam bukunya dia menyatakan apa tadi kita sebut tadi, dia menyatakan isu kemiskinan lebih kepada jiwa. Sebab ada orang yang kaya harta benda, kaya materialnya, benda fizikalnya, tapi sangat miskin jiwanya. Jadi dia sakit juga, dia dalam keadaan miskin juga. Betul kan? Boleh ada terbaca seorang Itali, seorang dipanggil apa ya? Selebriti Itali, dan dia ini adalah seorang precaution. Kan? Kemudian dia menderita kanser. Jadi dia apabila dia menderita kanser, ketika dia menderita kanser, maka dia menulis sebuah statement perasaan. Di antara yang dia sebutkan, dia bilang aku kaya.
punya duit yang banyak, punya perniagaan yang besar, tapi aku terpaksa berada di hospital. Aku ada banglo yang besar, mewah, tapi langsung tidak memberi makna kepada aku kerana aku perlu berada di ward. Aku ada katil yang besar bilang, tapi tidak bermakna bagiku. Aku perlu berada di katil hospital. Dan panjang lagi bercerita, keretanya begitu begini. Dan sampai-sampai dia bilang, aku kaya, banyak duit, mewah dan sebagainya, tapi aku tidak mempunyai suami yang kekal denganku, yang mampu menjagaku, yang mampu mendampingiku ketika aku sedang menderita. Tetapi aku sedar katanya, ketika aku sedang menderita begini, ada sesuatu yang mendampingiku, yaitulah Tuhan. Nah, agamanya Kristen kan, jadi dia faham Tuhan saja. Dan mungkin dia faham Yesus Christ dan sebagainya. Tapi yang penting dia menyatakan bahawa kemiskinan penghujungnya, dia bilang sebenarnya aku kaya, tapi sekarang akulah yang paling miskin. Tetapi Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang kepadaku, bilang memberiku jiwa. Nah, sekarang aku kaya jiwa. Jadi ini apa? Tujuannya apa? Bukan sebagai reference, tapi sebagai satu maklumat yang kita boleh fikir, kan? Bahawa kekayaan sebenarnya adalah bermula daripada jiwamu, bermula dari rohaniahmu, kan? Nah, apalagi kalau kita kaitkan dengan perbincangan kita yang lalu, berbimbang. Nah, itu yang menyebabkan kau sebenarnya miskin jiwa. Berbimbang, kan? Sedangkan keadaan-keadaan tenang, nah itu menyebabkan kau kaya jiwa. Sampai terungkap kaya sebenarnya adalah kaya jiwa, bukan kaya benda. Kalau kaya benda itu sebagai kebahagiaan, tidak ada orang yang mati bunuh diri padahal dia kaya. Nah, siapa yang mati bunuh diri? Banyak kan? Itu sebagian daripada apa? Sebagian daripada poin-poin untuk kita berfikir. Nah, di sini ada tafsirannya. Syekh Abdul Qadir Jilani ada tafsirannya. Cuma kita sebut dulu bahawa orang yang hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa taala layannya dengan lemah lembut, nah sudah pasti ada sebabnya. Apa sebabnya Allah layan dengan lemah lembut? Nah, istilah kita adalah hubungannya baik, hubungannya bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia bilang Allah layan dengan lemah lembut. Orang yang tidak bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, maka sebaliknya, kan? Allah tidak melayan, maka hidup pun jadi cumpang-camping, kacau bilau tadi. Okey. Maka Allah akan hindarkan di situ artinya jauhkan bencana dan kemiskinan itu dari mereka. Nah, di sana ada tafsiran Syekh, boleh sebut dulu ya. Nah, Allah akan hindarkan, bukan bermaksud mereka tidak kena musibah, mereka tidak kena bencana, bukan maksudnya begitu. Tetapi maksudnya adalah mereka mempunyai kekuatan untuk terus berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Kan? Demikian juga kemiskinan. Bukanlah bermaksud mereka tidak susah pada pandangan mata kita. Bukan bermaksud mereka mewah pada pandangan mata kita, tetapi yang dimaksudkan di sana adalah jiwa mereka tetap teguh dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kerana hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Jelas kan? Okey. Dan diberinya kesentosaan, dan diberinya, siapa yang beri? Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberinya, nya siapa? Nya hamba Allah yang dilayan dengan lemah lembut. Diberinya kesentosaan dan keamanan dan kekuatan. Nah, Allah yang memberinya itu. Kesentosaan, keamanan ketika orang kalang kabut semuanya, kan? Orang kacau semuanya. Nah, dia sentosa saja, dia aman saja. Kan? Dan kekuatan, dan Allah memberinya kekuatan. Kekuatan di situ bilang, terjemahan kita adalah daya ikhtiar.
kekuatan ai daya ikhtiar. Ada berapa daya ikhtiar? Ikhtiar ada berapa? Apa? Alhamdulillah. Mungkin boleh semua apa? Kan, ingat semua orang. Siapa yang tidak ingat? Boleh ingatkan? Alhamdulillah. Ini ingatkan? Bangkil, kau ingatkah Bangkil? Separuh-separuh. Daya ikhtiar ada berapa? Daya ikhtiar ada 2. Apa Bangkil? Daya pikir dan daya cinta. Bagus Bangkil. Alhamdulillah. Ha? Kau jangan kacau Bangkil. Betul sudah tu. Ha? Okey. Nah, daya fikir dan daya tindak. Okey. Dan kekuatan ai daya ikhtiar bilang di situ memadai, okey? Memadai kan? Nah, yang maksudnya adalah daya fikir dan daya tindak. Berarti Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita daya fikir dan daya tindak. Lawan daya fikir dan daya tindak adalah kebuntuan. Ya kan? Kebuntuan. Itu bahasa kitab. Kalau bahasa semang-semang bilang mati akal, gitu kan? Mati akal. Jadi ada orang mati akal. Covid, PKP, jadi tidak boleh buat kerja apa, begitu begini mati akal dia. Okay. Artinya apa? Buntu, kebuntuan. Nah, ada orang yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada mereka panjang akal, dia bilang tadi kan, daya ikhtiar. Ada caranya begitu begini dan sebagainya. Allah. Okey. Dan kekuatan ai daya ikhtiar untuk bersyukur. Nah, apa tadi? Bencana dah, berada dalam bencana, berada dalam musibah, berada dalam kemiskinan. Nah, masih ada kekuatan bagi dia untuk bersyukur. Dan memujinya, bahkan memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, gitu kan? Nah, kita makan nasi dengan kicap pun subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Gitu. Okay? Dan berterusan ai terus menerus dalam keadaan itu. Apa itu? Nah, bersyukur, memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Jadi titiknya di situ, titik dulu di situ. Dalam berterusan dalam keadaan itu, titik. Itu pernyataan, nanti pernyataan lain. Nah, itu orang-orang yang dilayan oleh Allah dengan lemah lembut. Jadi terserah kita. Kalau kita mau Allah melayan kita dengan lemah lembut, nah kita juga perlu mengeratkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kamu faham ke isu yang boleh kita minta? Kau, Lina, coba Mak Lambung siapa? Siapa punya Mak Lambung? Ha? Saleh Kudung. Kau Saleh Kudung? Okey. Saleh Kudung, kalau kau bagus hubungan dengan dia, dia nanti panggil kau sayang. Sayang. Kadang-kadang bunyi-bunyi kucing. Tahu tak? Ha? Kenapa dia panggil kau gitu? Sekarang panggil apa sekarang? B. Baby. Ha? Baby. Baby. Oh, baby. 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 Walaupun kadang-kadang buat berlakon juga, bah, tapi mamamu ketawa tu. Di mana dia ketawa kan? Kadang-kadang dia bilang, wah biar pura-pura saudara. Okay? Bisa ada sebabnya. Tidak mungkin begitu kan? Dina, faham tak?
Masalah kudung itu. Ada kudung nggak? Oh, ya. Betul kan? Jangan silap orang. Jangan disilap orang. Paham? Nah, kita bilang tadi apa? Allah melayan dengan lembut. Nah, ada juga Allah Subhanahu wa taala tidak peduli. Dan yang kita bimbangi itu dalam memahami konsep hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu bimbang itu. Bahkan itu yang diajar oleh para ulama. Kita perlu bimbang. Apa bimbang? Takut Allah tidak melayan kita, Allah tidak peduli kepada kita, atau Allah tidak memberi perhatiannya kepada kita. Kan? Nah, ada tafsiran siapa? Sekejap. Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala di dalam kitab Hikam. Kalau ada kesempatan belajar. Syarahan apa nama ni, kalam hikmah yang beberapa orang tidak ingat, tapi bilang Allah Subhanahu wa taala tidak peduli. Takutlah Allah Subhanahu wa taala tidak peduli kepadamu. Nah, dalam penerangannya, penjelasannya bilang Allah tidak peduli itu ialah Allah tidak memberikan perhatian kepadamu. Nah, berarti lantak saja kau mau jadi apa. Itu apa? Paham tak? Nah, yang kita perlu bimbang itu, yang kita perlu takut itu, Allah tidak mempedulikan kita. Nah, hanyut saja kita seperti layang-layang yang terputus tali. Tahu tak? Bang, tidak tentu arah. Dan buktinya memang wujud keadaan-keadaan manusia seperti itu. Ya kan? Di sana apakah ada dalilnya? Iya, dalilnya ada di dalam Al-Quran. Allah menyebutnya tentang itu. Allah memutuskan tali temalinya, berarti maksudnya ialah Allah memutuskan hubungan jadi tiada hubungan. Allah biarkan saja. Terus. Nah, akhirnya kufur kepada Allah, mati pun dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Okey. Habis sudah isunya. Nah, sekarang sehingga dia bertemu dengan Tuhannya. Oh, ayat itu bukan itu. Apabila tadi. Sehingga dia bertemu dengan Tuhannya, ayat itu. Jadi, paham sudah kita di sana ada orang yang dilayan oleh Allah dengan lemah lembut. Nah, jadi kita mau dilayan macam mana? Bukan kita dalam arti kata yang mudah. Kita memahami ini untuk kita membina diri kita. Adapun Allah Subhanahu wa taala Maha lemah lembut. Gitu kan? Allah Subhanahu wa taala adalah Maha lemah lembut. Itu akidah, itu pegangan. Nah, isunya di sana kita yang perlu membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala untuk meraih lemah lembut Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Faham tak itu? Nah, itu. Jadi bukan kita bincang di sini, bukan kita bincang tentang Allah. Tapi kita bincang tentang apa yang kita patut lakukan. Dan apa yang patut kita buat, apa yang patut kita bentuk bina dalam diri kita supaya kita mendapat layanan. Kita bilang begitu kan? Layanan yang lemah lembut daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi lain Allah Subhanahu wa taala tetap Maha lemah lembut. Faham tak? Nah, kalau manusia pun sama saja intinya. Cakap tidak dengar, cakap tidak dengar, cakap tidak dengar, cakap tidak dengar, akhir sekali lantak kau. Gitu kan manusia kan? Kemarin kita baca hadis. Kemarin juga kitab ini juga. Kita baca ayat Quran tentang talak. Ayat ini ayat yang terkhusus berkait dengan pengajaran kepada seorang istri, kan? Talak itu sebagai pengajaran. Kita bincang sudah, walaupun perbincangan lebih tepat adalah ilmu fiqh. Kalau pengajaran sudah diberi, talak sudah diberi, kan? Bagi sudah talak, tapi macam itu juga perangai. Nah, akhirnya apa? Lantak kau, kan? Nah, talak itu jalan terus sampai habis edah, kan? Tidak boleh dirujuk-rujuk lagi. Kenapa? Nah, karena lantak kau, faham tak? Istilah. Nah, terserah kau. Kau punya pasal. Kau mau jadi apa? Kau punya pasal. Nah, itu apa? Jelas kan? Nah, kita dengan Allah jangan begitu. Takut
kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita akui kita banyak kelemahan, kekurangan. Kadang-kadang selalu bahkan kita pun cuai saja banyak hal kan. Meringan-ringankan saja banyak hal. Itu kelemahan kita sebagai hamba dan kita akui. Nah, yang penting adalah kita berusaha untuk membaguskan, mengelokkan hubungan kita dengan Allah SWT. Nah, nantinya kita akan meraih yang kita sebutkan tadi. Allah yang akan memberikan kepada kita apa? Allah yang akan memberikan kepada kita kekuatan, kesentosaan, keamanan, kekuatan untuk bersyukur, memujinya, bertasbih dan sebagainya. Namun kita kan, kita mana ada daya dan upaya. Yang ada hanya ikhtiari. Yang hanya ada adalah pilihan. Kau pilih dan kau lakukan berdasarkan kepada daya fikirmu dan daya tindak. Betul kan? Okey. Apabila Allah hendak menguji dia, sekarang kita bercakap tentang Allah menguji. Nah, tadi kita sebut sudah. Secara fakta ni kita datang dulu sudah. Fakta. Ujian Allah menguji. Allah menguji dengan bencana, musibah bencana. Tadi kita sebut sudah tadi. Okey. Apabila Allah hendak menguji dia, maka Allah datangkan malapetaka dan memutuskan pertolongan. Allah mendatangkan malapetaka. Musibah, bencana, itu malapetaka. Malapetaka artinya sesuatu yang digeruni. Yang diistilahkan dengan malapetaka adalah sesuatu yang keadaannya digeruni. Nah, itu maksud malapetaka. Orang mau jadi ulama kena kuasai juga bahasa. Okay. Malapetaka ai sesuatu yang digeruni. Nah, tiap yang digeruni itu terkait dengan malapetaka. Pada istilah, pada apa ya dibilang, pada lugah, pada orang bercakap. Ya kan? Nah, hakikatnya itu juga bencana, itu juga ujian, itu juga musibah. Nah, itu. Okey. Maka Allah datangkan malapetaka dan memutuskan pertolongan. Dan termasuk di dalam malapetaka itu ialah, atau termasuk dalam malapetaka, termasuk dalam musibah, termasuk dalam bencana, ialah Allah memutuskan pertolongan. Ya. Allah memutuskan pertolongan. Putus pertolongan. Bagaimana bentuk Allah memutuskan pertolongan? Nah, Allah biarkan dia kalau susah, Allah biarkan dia susah. Boleh kalau buat begitu, padahal awalnya itu Allah malam-malam itu ya Allah akan lakukan kerana ujian. Yang kita sebutkan tadi kan, kerana ujian atau mungkin kerana bala. Bala itu kita belajar daripada Al-Quran lah. Kan? Macam mana bunyi? Tapi istilah olehmu bala daripada Allah. Macam mana bunyi? Dari firman Allah SWT. Zalamu minkum khassah, bunyi ayatnya mana ni? Wa'lamu anna Allaha azizun hakim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha azizun hakim. Betul? Tua sudah bawa ni. Lambat saja mau ingat, mau recall tu lambat. Kamu orang sepatutnya ingat. Kan? Wattaqu fitnatan, takutlah olehmu. Fitnatan artinya ujian, artinya bala. Boleh saja, artinya musibah, artinya bencana, artinya malapetaka. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassah, yang tidak berlaku
yang tidak hanya berlaku kepada orang-orang zalim di kalangan kamu secara khusus. Maksudnya bala itu bukan berlaku kepada orang-orang zalim saja. Malapetaka itu bukan berlaku terhadap orang-orang zalim saja. Bencana itu bukan berlaku terhadap orang-orang zalim saja. Orang zalim di situ berarti orang yang kufur kepada Allah dan sebagainya. Itu maksud Allah. Baliknya bala bencana itu akan menimpa semua. Ya kan? Jadi bilang, wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah. Orang-orang zalim secara khusus, tapi berlaku kepada semua. Wa'lamu, ketahuilah, anna Allah azizun, Allah Ta'ala azizun hakim. Ya kan? Betul ya? Ha? Surah apa? Surah Al-Anfal ayat 25. Surah Al-Anfal ayat 25. Tulis Pak. Orang mustahak ingat dalil-dalil. Kena belajar dari sekarang, menghafal dalil, mengingat dalil. Okey. Maka Allah datangkan malapetaka dan memutuskan pertolongannya. Maka orang itu menunjukkan kufurnya. Nah, orang itu menunjukkan kufurnya. Di sini kan? Jadi kena musibah, kena bencana. Kemudian yang kita bagi berdua ujian. Nah, dia menunjukkan kufurnya, berarti dia gagal. Ya kan? Jadi gagal, dia gagal, berarti dia gagal. Gagal jadi kufur. Lulus, maka imannya bagus, kan? Bertambah baik. Okay. Maka orang itu menunjukkan kufurnya dengan menyalahkan dan menuduh Allah tidak kasihan dan menolong. Apabila dia kena ujian musibah, nah dia gagal di sana, ada sebabnya gagal, kan? Jadi boleh bilang sudah kamu gagal itu antara sebabnya adalah hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak benar. Itu sebab gagal, kan? Antara sebab gagal adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak benar. Jelas kan? Nah, sekarang kita pergi kepada apa tadi? Kepada tadi kita sebut ujiannya. Nah, sekarang kita pergi kepada istilah yang lebih umum. Nah, bilang bala, ya kan? Nah, musibah, bencana berlaku. Nah, dalam bentuk bala kita bilang tadi. Nah, kalau dia apa tadi dia bilang? Maka orang itu menunjukkan kufurnya. Nah, berarti dia sesat. Paham tak? Dengan sebab musibah itu tadi, dengan sebab bencana itu tadi, malapetaka itu tadi. Nah, sifatnya umum, dia pun terkena, maka ketika itu dia menjadi sesat. Nah, kufurnya ai sesat. Begitu. Dengan menyalahkan dan menuduh Allah tidak kasihan dan menolong. Itu sifat sesat, sifat kufur. Maka dia mati dalam keadaan kufur sampai-sampai terbawa kepada mati. Nah, ini kita bercakap dalam konteks ketidaksadaran, dalam konteks terus-menerus dengan sesatnya itu, ya kan? Maka dia mati dalam keadaan kufur dan mengingkari tanda-tanda Allah, tanda dalam istilah Arab bilang ayat. Dalam istilah Arab bilang ayat. Dalam surah Al-Isra Allah SWT sebut ayat. Jangan bunyinya. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Jadi apa maksud ayat di situ? Ayat di situ maksudnya tanda-tanda kebesaran. Nah, jadi sama saja mengingkari tanda Allah, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang yang berada dalam musibah yang namanya bala ini mungkin saja dia sesat. Kenapa?
kerana dia mengingkari tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berlaku kepada manusia. Boleh cerita sudah orang kena tsunami. Tahu tak? Sebelum dia kena tsunami pun dia tidak solat. Hari dia kena tsunami baru dia solat. Sebulan kemudian selepas tsunami dia tidak solat semula. Tahu tak? Nah, ini terjadi. Faham? Nah, jadi selepas daripada kena tsunami, selepas sebulan dia pun tidak solat, sudah main judi, sudah beli nombor ekor, sudah. Kemudian orang tanya dia, apa? Oh, macam tsunami. Oh, dia kata kalau tsunami selalu pun bagus. Nah, begitu dia. Dia bilang kalau tsunami selalu pun bagus, bukan dia fikir dia mati. Dia kena mati dalam keadaan kufur. Dia bilang tsunami selalu pun bagus. Kenapa? Tidak perlu kerja, datang bantuan macam-macam. Masya Allah. Faham tak? Itu. Jadi orang yang kena bala kemudian tersesat. Ada orang yang kena bala kemudian kembali. Ada yang begitu. Nah, faktor yang mempengaruhi kena bala kemudian kembali adalah hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sama saja kita bilang di atas tadi. Dengan hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan kita berdepan dengan bala bencana, malapetaka atau apapun yang kita istilahkan. Nah, kita semua rajak, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Sebab Allah mengajar kita begitu dalam Quran. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa ayat mula? Letih ni. Bila letih otak dia lambat sikit rekod. Apa bunyi ni? Kuat sikit badannya. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, itu sifat orang muraji'. Sifat orang yang hubungannya bagus dengan Allah bila dia berdepan dengan musibah, bencana yang kemudian kita istilahkan ujian ke, bala ke. Nah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami datang daripada Allah. Nah, kami akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Faham tak? Nah, Allah mengajar itu dalam Quran. Dan itu menggambarkan kepada kita orang yang bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang sisi lain kita bilang tadi Allah melayannya dengan lemah lembut. Dan kan? Boleh faham tak itu? Okey. Ayat berapa ni ni? 156 surah Al-Baqarah. Macam mana bunyi dia tadi? Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, ayat itu bukan berkaitan dengan orang mati saja. Pada dasarnya kaitan dengan orang mati sedikit saja. Kan? Ayat itu lebih terkait hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau berkaitan dengan orang mati, ada cerita orang tengah curi skerap. Tahu tak skerap? Gatah. Kan? Tengah curi. Jadi orang yang menoreh di sebelah kebun gatah itu ingat tuan kebun gatah. Jadi dia pergi sembahyang subuh di masjid. Nah, dia dapat berita dari masjid ada orang meninggal. Jadi dia pun pergi kerana dia mungkin dia menoreh awal ke macam mana, dia pergi ke kebun gatah ni, nampak ada orang di kebun gatah sebelahnya. Dia ingat tuan kebun gatah itu. Dia beritahu bahawa ini hari cuti, ada orang meninggal, jom kita pulang. Nah, biasa tradisi orang kampung kan. Jadi kalau ada orang meninggal dia orang cuti, tidak kerja, tidak menoreh. Nah, tapi dia nampak ada orang, dia ingat tuan kebun. Dia pun tidak apa. Oh, orang itu bilang okey. Dia pun pulang.
Apabila dia pulang, pergi ziarah orang meninggal, pagi itu jumpa dengan tuan kebun getah sebelah. Bilang, awal kau pulang. Dia tidak pergi ke kebun. Terkejut Pak. Siapa yang kebun tadi? Aku bilang orang meninggal. Tuan kebun pun terkejut saja. Bukan kau kah? Bukan, aku tidak pergi ke kebun. Aku bilang ada orang meninggal tadi. Dia bilang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dengar, Pak. Berarti orang curi getah pun bilang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bangga ceritanya. Nah, tuan kebunnya itu pun selepas dengar begitu terus dia pergi ke kebun, Pak. Pergi ke kebun tengok, tiada sudah. Berarti yang ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tadi adalah pencuri getah. Bangga. Jadi sebab itu boleh bilang hakikatnya ayat itu menggambarkan hubungan kita dengan Allah. Bukan pengucapan semata, gitu kan? Faham tak? Allahu Akbar. Maka dia mati dalam keadaan kufur dan mengingkari tanda Allah, tanda kebesaran Allah, dan marah kepada Allah. Marah kepada Allah dalam kitab-kitab besar bilang sifatut ta'aqqudi, bilang sifat yang terburuk daripada hamba. Sifat yang terburuk daripada hamba. Marah kepada Allah adalah sifat yang terburuk daripada hamba, kemuncak daripada sesat. Nah, boleh sebut dulu, nanti kita baca kitab besar, kamu orang akan jumpa ini semua. Kemuncak daripada kesesatan adalah marah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi persoalannya siapa kita memarah Allah Subhanahu wa taala, kan? Tidak ada hak langsung memarah Allah. Siapa kita memarah Allah? Kan? Sebab itu marah kepada Allah itu dibilang dalam istilah Arab disebut sudah tadi, istilah kitanya adalah kesesatan, kemuncak kesesatan. Nah, itu. Okey. Nah, habis sudah gitu. Kepada orang yang demikianlah, ini tafsiran. Ini tafsiran. Kan? Ini tafsiran Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala berkaitan dengan kemiskinan. Topik kemiskinan yang sedang kita bincang. Kepada orang yang demikianlah Nabi bersabda, yang lebih kurang maksudnya, sesungguhnya orang yang paling hebat hukumannya di hari kebangkitan ialah orang yang diberi Allah kemiskinan di dunia ini dan hukuman di akhirat kelak. Nah, hadis ini adalah hadis. Walaupun tidak didatangkan perawi dan sebagainya, tapi ini adalah hadis pada dasarnya memperkukuhkan hujah berkaitan dengan kemiskinan yang kita bincang. Jadi kepada orang yang demikianlah. Nah, demikianlah itu isim isyarat. Ada faktanya. Faktanya apa? Faktanya adalah orang yang bila berdepan dengan musibah, bila berdepan dengan malapetaka, bila berdepan dengan bencana, kan? Ini yang terjadi kepada gagal atau sesat. Itu fakta. Okey? Jadi bacaannya kepada orang yang demikianlah, ai gagal atau sesat. Begitu. Kepada orang yang demikianlah. Jadi siapa demikianlah? Faktanya gagal atau sesat. Kita ringkaskan daripada yang kita sebutkan tadi. Menyalahkan Tuhan dan sebagainya, kan? Nabi bersabda kepada orang yang sesat, gagal atau sesat tadi, Nabi bersabda, yang lebih kurang maksudnya, sesungguhnya orang yang paling hebat hukumannya, orang yang paling hebat hukumannya di hari kebangkitan. Nah, berarti di akhirat, baik.
Di hari kebangkitan ialah orang yang diberi Allah kemiskinan. Orang yang Allah beri kemiskinan di dunia dan hukuman di akhirat kelak. Nah, di dunia dia miskin, di akhirat kena hukum lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kena hukum kenapa? Nah, kerana gagal dan kerana sesat itu. Jelas. Jadi di dunia jadi kemiskinan mungkin. Boleh sebutkan tadi saudara, kemiskinan itu bahagian daripada musibah, bahagian daripada bencana, bahagian daripada malapetaka kan? Jadi kemiskinan itu salah satu bahagian daripada sana. Nah, dengan kemiskinan kah atau bencana musibah lain kah, dia gagal, dia sesat. Nah, di dunia dia miskin, kemiskinannya, di akhirat dia akan lebih sengsara. Nah, ini dari persepsi hadis ini menggambarkan rugi, di dunia rugi, di akhirat pun rugi. Faham tak? Nah, kalau kita orang-orang yang hubungannya baik dengan Allah, pilihannya biar rugi di dunia, jangan rugi di akhirat, gitu kan? Ataupun di dunia tidak rugi, di akhirat tidak rugi, gitu kan? Nah, itu. Ini di dunia rugi, di akhirat pun rugi. Jelas kan? Sebab itu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu penting. Nah, itu gambaran. Ya, Syekh musannif kita, mursyid kita mengajar kita supaya melihat hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu penting. Sangat penting. Hari ini orang tidak penting lagi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan orang lebih penting hubungan dengan telepon. Orang lebih penting dengan benda dan sebagainya. Bukan Allah melarang kita, tapi yang Allah Subhanahu wa taala memberikan teguran kepada kita kerana benda mereka lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu faham tak? Allah, ya Allah, kami berlindung dengan Allah dari yang demikian itu. Kata kami adalah perkataan Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala bersama kita. Nah, katanya kami berlindung, mudah-mudahan kami itu termasuk kita juga dalam doa, kan? Kami berlindung dengan Allah dari yang demikian itu apa? Nah, gagal dan sesat itu. Atau lain dalam kata lain adalah kufur yang kita bilang tadi. Mudah-mudahan tidak berlaku kepada kita. Nah, penyelamatnya apa? Penyelamatnya adalah hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Semalamlah dalam tesis Walid dimasukkan ayat ini. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah, hubungan dengan Allah, baru hubungan dengan manusia. Nah, kalau hubunganmu dengan Allah gagal, sesat, nah hubunganmu dengan manusia pun nanti gagal dan sesat. Semalam tesis Walid menyiapkan tesis Walid, bukan menyiapkan Pak, memasukkan dari itu yang kami masukkan hubungan. Paham tak kita? Paham ya hubungannya? Nah, hubungan itu bukan datang spontan. Hubungan itu perlu kau bina, kan? Tidak ada ilmu yang mengajarkan hubungan itu spontan. Semua mengajarkan secara shar'i, secara sah, mengajarkan hubungan itu perlu dibina. Baik dari ilmu psikologi yang dikembangkan oleh Barat ataupun yang dikembangkan oleh Islam melalui ilmu tasawuf. Hubungan itu perlu dibina, dibentuk, kan? Sama saja, Pak. Nah, Abang Arif calon istrinya orang Sarawak, bukan orang sini, orang Sarawak. Nah, kita tanya dia, apa? Macam mana dia bina hubungan? Apakah dia berenang cross laut Cina Selatan itu sampai ke Sarawak, misalnya, kan? Nah, ada caranya tersendiri dia membina hubungan, gitu kan? Begitu juga kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada caranya. Cara itu kemudian diajarkan oleh para ulama. Ya kan?
Mereka-merekanya sama saja, Walid dengan mamamu pun sama saja. Dia nun di sana, Walid nen di sini. Ada caranya yang menyebabkan hubungan itu terjadi. Nah, itu kita bilang manusia dengan manusia. Nah, begitu juga manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Ada cara. Secara sedar maupun tidak sedar kita diajar caranya oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Kan? Dan Walid mengaturkan secara dasar. Nah, 4 ini kita jangan lari. Nomor 1, jangan lari daripada ilmu. Sangat penting. Nomor 2, ilmu itu membawa kita kepada sedar diri kita. Nah, jika tidak sedar diri juga, maka kita tidak mendapat manfaat daripada ilmu. Manfaat terbesar daripada ilmu adalah kau sedar dirimu siapa. Nah, itu. Yang ketiganya adalah Allah menerima kita secara dasarnya. Dan yang keempatnya adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu. Nah, itu bukan pandangan Walid pribadi. Walid kutip daripada syarah-syarah kita. Dari banyak kitab itu kita simpulkan ini. Walid kasih kamu orang dasar. Nanti kamu orang belajar kitab apapun, menuju ke situ. Jelas kan? Berapa? Lapar nasi saudara? Apa saudara? Kasihan. Kasihan tu dengan ini. Orang ada di puncak sana. Bergegar Pak. Nah, tengok sikit. Miskin. Nah, sekarang tafsiran terhadap hadis miskin. Hadis miskin yang kita baca. Kemiskinan itu hampir-hampir membawa kekufuran. Nah, apa tafsirnya? Miskin yang dimaksudkan dalam sabda baginda itu ialah miskin yang menyebabkan orang lupa kepada Allah. Itu tafsiran Syekh Abdul Qadir Jailani Musyrik. Miskin yang dimaksudkan oleh baginda Nabi menurut tafsirannya adalah miskin yang menyebabkan orang lupa kepada Allah. Nah, kalau kau miskin kau tidak lupa kepada Allah, nah itu bagus. Kalau kau kaya kau tidak lupa kepada Allah, nah itu lebih bagus. Kalau kau kaya harta benda tapi kau lupa kepada Allah SWT, kau miskin pada hakikatnya. Nah, kalau kau miskin harta benda tapi kau punya hubungan yang baik dengan Allah SWT, kau kaya pada hakikatnya. Boleh tak? Boleh faham? Jadi makin kan, orang makin ya, miskin yang menyebabkan orang lupa kepada Allah. Itu definisi miskin berdasarkan kepada hadis yang kita baca oleh Syekh kita Mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Nah, sesuatu yang boleh dipegang. Sesuatu yang boleh dipegang ya. Ahlussunnah wal Jamaah. Maka dari kelupaan inilah kelupaan ai kelalaian. Ini pakai dua istilah, kelupaan dan kelalaian. Kadang-kadang kita berjumpa dengan istilah kelupaan, lazimnya kita berjumpa dengan istilah kelalaian. Lalai kan? Maka dari kelupaan ai kelalaian inilah yang baginda minta dilindungkan. Nah, artinya apa? Yang Nabi SAW minta supaya Allah melindunginya. Nabi SAW minta supaya Allah melindunginya dari kemiskinan, artinya daripada kelalaian ataupun kelupaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan ada satu hadis sahih, Nabi minta perlindungan kepada Allah daripada kemiskinan. Sampai-sampai tafsiran ini menjadi kacau bilau.
Ada yang menafsirkan Nabi sendiri pun takut miskin pada Mina. Ada tafsiran begitu. Nah, itu salah kan? Nah, hadis lain datang bahawa Nabi sangat suka berada di kalangan orang miskin. Gitu kan? Bahkan sampai-sampai Nabi SAW sentiasa mencari-cari saja siapa yang miskin, yang tidak ada makanan, tidak ada itu, tidak ada ini. Lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan. Satu riwayat mengatakan Nabi SAW pernah bawa apa itu? Bakul. Bawa bakul, dalamnya berisi kurma, mencari-cari saja orang mau buka puasa. Dibagi, Pak. Siapa ada buka puasa tak? Tidak, nak ambil. Kan? Faham tak? Jadi pemahaman itu ditakuti, kita bimbang salah faham. Kan? Jadi yang jelasnya di sana, maka dari kelupaan inilah yang baginda minta perlindungan. Nabi minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak berlaku kepadanya miskin yang lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Nah, ada hadis lain, Nabi SAW juga minta kepada Allah perlindungan daripada kaya yang lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi SAW berdoa kepada Abdurrahman bin Auf, ini sahabat-sahabat unggul Nabi SAW. Ketika Abdurrahman bin Auf mau berdagang ke Syam, dan Nabi berdoa antaranya, datang dia kepada baginda Rasulullah, dan kami mohon berdoa supaya Nabi SAW berdoa, ya Allah, jadikanlah Abdurrahman bin Auf ini seorang yang kaya, yang tidak lalai kepada mu. Tapi di antara doa. Nah, di sisi lain Nabi berdoa untuk kaya, tapi jangan lalai. Di sisi lain Nabi sangat mohon perlindungan Allah SWT daripada kemiskinan, kan? Yang tidak melalaikan dan melupakan dia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Poinnya di sana adalah lalai dan lupa kepada Allah SWT. Jadi kita balik kepada isu kita, kalau hubungan kita bagus dengan Allah SWT, nah mana mungkin ada lalai dan lupa, gitu kan? Faham tak? Kau pernah lalai dan lupa ke telefon kau? Tunjuk. Telefon kau pernah lupa ke? Lalai lupa telefon kau pernah ke? Bila tidak mungkin Kenapa? Karena kau punya hubungan yang sangat bagus dengan telefon, gitu kan? Ingat saja telefon. Hari 2 hari sudah, 3 hari sudah tidak minta telefon. Kan? Ada yang minta telefon bilang mau meniaga, mau jual-jual gitu. Kampung. Kan? Ada yang lain pula minta bilang telefon tidak pulang-pulang terus. Pun ada juga. Peraturan bikin sendiri. Bagaimana? Okay. Nah, jadi maksud saya sangat jelas, ya. Maka dari kelupaan inilah, kelupaan kelalaian inilah yang baginda minta dilindungkan. Kita perlu pun begitu juga, kan? Bukan kita takut dengan kemiskinan, yang kita takut adalah lupa dan lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud besarnya. Nabi SAW berdasarkan kepada hadis, Nabi SAW juga takut dengan kekayaan. Ya, macam mana? Yang lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi the major poin besarnya adalah lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak kira kau kaya ataupun kau miskin. Ya kan? Adapun orang yang lalai dan lupa kepada Allah adalah orang yang hubungannya, perhatikannya, orang yang hubungannya tidak bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Orang yang bagus hubungannya dengan Allah, dia tidak akan lalai dan tidak akan lupa. Sama saja, orang yang kita bagus hubungan dengannya, kita tidak akan lalai, tidak akan lupa. Macam Bapa Arif gitu. Bangun tidur saja terfikir dia punya tunangnya. Mau tidur pun fikir. Nah, ini berlaku dengan Walid. Tanya mama-mamamu. Selepas 5 minit telefon. Selepas 5 minit telefon. Dulu. Betul tak? Tidak kan? Itu orang muda-muda saja. Dan kami tua-tua malam-malam saja telefon. Makan sudah. Gitu. Tapi hari-hari aku telefon juga. Nah, kan? Kenapa telefon? Teringat
tidur saja teringat, gitu kan? Kenapa? Karena hubungan. Paham kan? Dan demikian juga kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Oke. Boleh habiskan ayat ini ya. Kepada baginda Nabi, kepada baginda Nabi, Allah limpahkan kesabaran. Nah, itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena bagusnya hubungan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan kita ada bukti itu. Nabi sebagai manusia biasa, tapi dia Nabi tidak berdosa, maksud dipelihara, tapi istighfarnya saja 100 kali, gitu kan? Istighfarnya, dia tidak berdosa, maksud Nabi kita itu, tapi istighfarnya 100 kali dalam riwayat yang sahih. Adapun dalam riwayat-riwayat yang hasan dan sebagainya, ribu-ribu kali buat tidak terbilang. Nah, istighfarnya, gitu kan? Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, kita belajar sudah tentang itu, kita baca sudah tentang itu. Jadi berarti Allah Maha Lemah Lembut terhadap Nabi kita, sifatnya, perangainya, sikapnya, tingkah lakunya, semuanya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Dan dalam keadaan yang sangat bagus, terbaik, terbagus begitu. Nah, Allah Maha Lemah Lembut kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan soal dia Nabi, dan dalam soal dia manusia sekalipun Allah Maha Lemah Lembut kepada dia. Kenapa? Kerana baginda dilimpahkan kesabaran, karena sabarnya Nabi, karena sabarnya dia, dan tawakal, karena tawakalnya dia, dan redha, karena redhonya dia. Nah, kan semua itu perlu berlaku kepada kita juga kan? Nah, kita belajar sudah, semua itu perlu berlaku bukan kepada dia Nabi saja, bahkan kepada kita. Nah, kau pun perlu tawakal kan? Kau pun perlu redha kan? Nah, gitu kan? Jelas? Nah, karena Nabi manusia, kita pun manusia. Kalau kita tawakal, kalau kita redha, bagus tawakal kita, bagus redha kita, bahkan bagus sifat yang 9 itu. Nah, kita pun akan dilayan dengan lemah lembut oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Seperti Allah melayan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atas nama manusia, bukan atas nama Nabi. Nabi itu cerita lain, itu luar biasa. Oke? Kepada baginda Allah limpahkan kesabaran dan tawakal dan redha, serta fana dalam lakuan Allah, serta fana. Belajar sudah kita fana kan? Jadi hilang bah kita punya keinginan apapun. Nah, serah kita kepada Allah SWT, kita ikut Allah saja, bernaung di bawah af'al Allah Subhanahu wa taala. Baginda adalah orang pilihan. Nah, ini sisi luar biasa. Tadi kita bilang sisi biasa kan? Nah, sekarang sisi luar biasa. Baginda adalah orang pilihannya, Rasulnya, penghulu segala nabi, raja segala wali, yang di-Pertuan Agung segala hamba-hamba Allah, seorang yang alim, seorang yang besar di sisi Tuhan, yang boleh memberi syafaat dan bimbingan kepada seseorang untuk mencapai hadrat Tuhan sekalian alam. Nah, untuk mencapai hadrat Tuhan itu ai sempurna hubungan dengan Allah. Jadi Nabi yang bimbing kita untuk sempurna hubungan dengan Allah. Kenapa? Karena Nabi adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah, gitu kan? Jadi kita ajar sudah kamu orang kan, dalam bab beriman dengan Rasul. Ajar sudah kan? Kita menerima Nabi ada dua sisi. Belajar sudah kan? Sisi manusia biasa dan sisi manusia luar biasa. Belajar sudah? Betul kan? Ada yang tidak belajar lagi kah? Kamu orang. Ada yang tidak belajar lagi? Bagi Daya pernah dengar tak? Nabi kita Muhammad SAW. Jadi kita memandangnya dan menerimanya dua sisi pandang. Satu sisi Nabi itu manusia biasa, macam kita, makan, minum dan sebagainya, menikah dan sebagainya. Dan lagi satu sisi Nabi itu manusia luar biasa. Belajar kan? Okey. Alhamdulillah. Jadi boleh tidak tertinggal pada dalam soal-soal itu. Dan itu antara soal-soal yang sangat penting, supaya nanti kita tidak berpandangan bahwa Nabi itu macam postman, kan?
Nabi macam postman saja. Pulang sudah dia, meninggal sudah dia. Nah, apa kau sibuk-sibuk lagi mau selawat-selawat? Mau ziarah-ziarah makam Nabi? Bid'ah semuanya bid'ah. Ini Wahabi punya kan? Karena mereka mengandaikan atau menganggap Nabi itu macam postman saja. Datang hantar surat, nah pulang dia tidak perlu lagi postman. Kita perlu surat itu saja. Faham tak? Allah, Masya Allah. Salah sama sekali. Jangan ada kepada kita pemikiran seperti itu. Nabi kita bukan saja membawa risalah agama, bahkan dia pemberi syafaat. Itu yang penting. Nah, kita ajar sudah wasilah. Dia adalah wasilah. Okey? Nah, kita pun sebut sudah di sana. Seorang yang besar di sisi Tuhan. Seorang yang besar di sisi Tuhan. Kenapa besar? Nah, kerana dia yang akan memberi syafaat kepada manusia seluruhnya. Ini termasuk daripada Nabi Adam AS sampai kepada umat baginda, umatnya sendiri, ya kan? Nah, dia yang memberi syafaat, dan dia merupakan manusia yang paling sibuk pada hari apa? Pada hari mahsyar katanya, satu setengahnya, dan pada hari amalan kita ditimbang di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang boleh memberi syafaat. Nah, itu istilah kita bilang tadi. Tidak ada siapapun yang boleh memberi syafaat melainkan baginda Nabi SAW. Dan bimbingan kepada seseorang untuk mencapai hadrat Tuhan sekalian alam. Nah, kita jelas sudah ini. Mencapai hadrat Tuhan artinya sempurna hubungan dengan Allah. Okey. Allah memelihara baginda. Nah, kerana manusia luar biasa itu. Nabi adalah, kita pandang dari sisi manusia luar biasa itu. Allah memelihara baginda dengan kasih sayang. Allah juga boleh memelihara hamba-hamba yang lain yang bagus hubungannya, yang bagus hubungan dengannya dengan kasih sayang itu. Rahman Ar-Rahim. Itu kan? Yang kita bilang sudah tadi, lemah lembut. Siang dan malam, seorang diri atau di kalangan orang ramai. Secara lahir ai zahir. Secara lahir ai zahir, dan secara tersembunyi. Secara zahir artinya kelihatan pada pandangan mata orang lain, dan secara tersembunyi maupun secara tersembunyi. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kerana bagus hubungannya dengan Allah. Sisi manusia biasanya bagus hubungannya dengan Allah. Sehingga baginda kembali menemui Tuhan, sehingga Nabi kita SAW wafat pada usia 63 tahun, iaitu pada tahun ke berapa hijrah? Baginda Nabi wafat pada tahun ke berapa hijrah? 9, 11. Kau mau jawab kuat-kuat lah bang. Ini Nabi-Mu wafatnya bila? Tahun hijrah bila? Bilang cinta Nabi, ya Hanana, ya Hanana. Anjung buka kitab tu. Nah, Nabi mu wafat pada tahun berapa hijrah? 11. Kau dah ambil dari mana misi? Ingat. Betul ke? Salah. Nah, siapa yang mau nyokong misi? Wah, tidak ada yang menyokongmu. 11 atau 13? 13. Nah, Ustaz Daniel. cukup bang, mau tanya panjang-panjang, kamu orang lambat pak. Esok kasih jawapan pada wali. Okey? Bilang saja Nabi Muhammad, Nabi kita begitu begini. Sampai wafatnya bila pun kamu orang tidak tahukah? Cari, besok kasih jawapan. Okey? Ini malam lapar nasi sudah. Tidak boleh dibiarkan nanti marah-marah. Okey. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, besok kita sambung syarahan yang ke-30. Allah. Nah, ada soalan kah? Ada soalan kah?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad